Oye, quiero mandar el primer saludo y quiero recordar que todo esto va a ser para que la banda se divierta con nosotros allá en casita y se la pase apenas aquí acomodando la primera parte de lo que viene siendo la música sabrosa para mi compadre. Claro, rápidamente quiero recordarle que se vaya conectando la gente que llegó, Pablito Perea, Sonido Arcoiris, el cual quiero recordarle que ahora sí tenemos todo listo y preparado ya. Esa tarde, claro, sí señores, todo listo y preparado en este día súper de siempre, que es para nosotros regresar con toda la banda y toda la gente de este lugar. Así que, muy buenas tardes, bienvenidos, y recordarle que poco a poquito vamos a hacer esto para que la banda se divierta y le ponga todito el sabor en este momento tan especial. Así que no se vaya a quedar sin bailar y sobre todo para que toda la banda se la pase. Para Vicente Flores y la presencia de Miguel Quesada en esta tarde. Así que señores, ¿todo listo? Bienvenidos hoy en este día tan especial. Hoy quiero mandar primero saludo para toda mi banda, toda mi gente que me acompaña hoy, y quiero recordar que en realidad se trata de que toda la banda allá se ponga a bailar. Vamos a empezar el primer tema sabroso rápidamente para que se vaya conectando mi compadre Julio César Vaca, familia Velasco que me acompaña allá. Ahí está mi compadre, ese César Sonido Acarey. Llegó la bandota de la San Felipe de Jesús, siempre con los Pablito Perea, sonido a Juanchito Palma. Gracias por estar con nosotros, la gente de Iztapaluca. Hoy me siento con sonido arcoiris. Bueno, jóvenes, llega un momento de dedicarle el tema sabroso para la banda y la gente que apenas empieza a llegar. La gente que apenas empieza a ponerse con nosotros. Quiero recordarle que de esa manera, para ti, la gente que nos acompaña en los lejos, Antonio Barrios, que ya se presente, y menos palabras, más música, porque llega la música que a ti te gusta, para el compadre César Mejía, el Chícharo y la banda de la Granjas México, la gente para ellos, de banda de sonido arcoiris. Así que, en palabras, la música. Vamos a ponerle sabor a mi compadre Antonio Barrios y la banda que me acompaña hoy en este día tan especial. Así que, poco a poquito, bienvenidos. Vamos a iniciar de esta manera el tema que dice para ponerle sabor, el tema que se llama Mi Amorcito. Dedicado para ti, linda mujer que me acompaña, para Martita López, para mi esposa que nos dice, hoy para Lupita Perea. Alberto Suárez, familia Sánchez, Diego el Beto, ese Beto, la banda sin hígado, señores. Lleva la banda de San José a Culpo, ese Juanchito Palma, sí señor, vámonos. Ahí está para Pilar Salinas. Vamos a iniciar, señores. Oye, de más sabroso que nos dice, conéctate ya presente. Pablo Perea, Luxuárez, Jaivas. Llegó la banda de Oaxaca, León. Toda mi gente, allá en Oaxaca, León. Yo sé. Llegó mi compadre Ramón Gutiérrez, familia Flores. Ese calabacito, vámonos. Toda mi gente de León, Oaxaca, León. Toda mi gente nos dice, Luxuárez, Jaiva y Pablo Perea, señor. Vámonos. ¿Cómo dice Martita López? Vámonos. Vamos a Martita López. Qué frío que hace que lluvia que hace. Allí que sabroso llegó ese negro Rasta, la familia Miranda, Santa Bárbara, bendita. Será tu cariño, será mi amorcito, será el refugio de mi Allí que sabor. Será tu cariño, será mi amor. Buenas noches, buenas tardes. Estamos iniciando. Iniciamos para Osvaldo Sánchez. Llegó mi carnal, toda la gente del calabozo. ¡Vámonos! Es Osvaldo y sonido La Sabrosura. Para Juanito Coches, siempre arcoíris. Aquí va. Venga, sabroso.
Así nos dice Israel Montes. Israel Montes Vega. Ya llegó el Tortas y la Chacha, el Bolillo, el Pambazo. ¡Vámonos! La gente de Montezuma. Sonidos Varios. Familia Soriano. Ajá. Oye, ¿qué son? Ese es mi compadre Nacho. Ya presenté la gente de Cuautepec. Cuautepec, Barrio Alto. Todos mis amigos. Vamos a ir. ¡Vámonos! Oye, como dice mi compadre, a esta parabonaza, esta Tomasa Mata, digamos en familia Castillo, Daniel Ibarra, para mi compadre Daniel, la gente Hereda Rosselló, para Juana Guzmán, saludos, como dice, así lo dice, David Ibarra, para mi compadre David Ibarra, sí señor. ¡Vámonos! Se va. Vamos a empezar a ponerle sabor. Hoy quiero recordarle a la banda que me acompaña. Quiero recordarle que tenemos más que nada toda la banda que nos acompaña hoy. Quiero recordarle que en realidad hay pequeñas fallas luego, sobre todo en esos tiempos en internet. Vamos a mandar a la banda que nos dice para Tomás Mata, para Somasa Mata, para Tomás Mata, David Ibarra. Y rápidamente quiero recordarle que para Federico Vargas, para mi buen amigo Pablito Perea, Francisco Vargas, es el Lalito Kush y la banda Hielera, la gente de la BM. Llegó uno de tantos amigos que me acompaña hoy, que me decía para ti, señor, para César, para mi compadre César Roset, la gente para mi compadre suyo César y la gente de allá de Molinito, toda mi gente que precisamente nos acompaña, toda la banda que precisamente está presente, más que nada, la gente que me acompaña, la gente de allá de Naucalpan, para mi compadre César, rápidamente de parte de Pablo Perea, saludo para él, para mi compadre, rápidamente para mi compadre Sonido César, rápidamente para mi compadre César y la gente de Tacubita. Vámonos, señores. Y no solo para mi compadre, rápidamente para Yadira Suárez, la dinastía Suárez, para la banda que dice 100% ritmo bacano que nos acompaña hoy en ese día tan especial. Y vamos a ponerle todito el sabor porque llega el momento de que la gente se ponga allá en casita a ponerle salsa y sabor. Vamos con la salsa. Como dice Sonido César, allá en Molinito, la Campa de Juárez. Oye, ¿cómo se? Ese Güero García y la gente de Cuernavaca, Morelos, señores, hoy esta tarde. ¿Cómo se? Oye, qué sabor. Ese Cesarín de ver. Ese Cesarín. Inseparables comandos Perdi, Alejandra, Inseparables, Santa Marta Catitla presente. ¿Cómo dice que se llama? Ahí va. Oye, qué sabor. ¿Cómo dice? La crema y la nata de los sonidos de barrio. Ahí está para el amigo, ese Pancho y la familia, Bragoso y Barra. Sí, señor. Oye, qué sabroso. ¡Vámonos! Estamos iniciando con sonido arcoíris, ritmo bacano, toda mi gente hoy. Ajá, vámonos. Venga, sabroso con el piano, aquí va, aquí va. Oye, ¿cómo dice? Llegó mi compadre, la gente de sonido Impulso. Sí, señores, la gente de sonido Impulso. Rápidamente, para Eddie River. Oye, qué sabor. Vengo con el piano. Estamos iniciando
Toda mi gente, llegó mi compadrito. ¡Vámonos! Para Cesarín, inseparables comando Spermi. La gente de Santa Marta, Catita. Desde el peñón de los Valles, Arcoíris. Oye, como dice, llegó mi compadre. Ahí está la banda, la gente de Guadalupe Victoria. Demás hermosos, toda la gente del barrio Bravo de Tepito, Casetetos, siempre la familia Perea. ¡Vámonos! Radio Tepito. Desde el peñón de los Valles, Arcoíris. Vengo con el piano. Así nos dice. Llegó el tío Marcelo de la familia Ibarra. ¿Cómo dice mi compadre? Ahí está para Jessica Quesada. ¿Cómo dice la dinastía Suárez? Empezando por el grande Brisa, Antillana, sonido corsal, ritmo bacano, tropical, Marbella. ¡Vámonos! Llegó mi compadre, ese caramelo, Guillermo Rivera, sonido landero de mi compadre Osvaldo, Pablo Perea, mil por siempre. Desde el peñón de los Valles, Arcoíris. Ese comando de Santa Marta, Catitla, y la gente de Iztapalapa, Oscar Muñiz. ¡Vámonos! Para Guillermo Rivera, ese caramelo. ¿Cómo dice mi compadre? El cerillo, que ya se prendió. Esto es la crema y la nata de los sonidos del barrio. ¡Sabroso! Oye, ¿cómo sé? Venga con el pianito. Así nos dice para Lupita Perea, para Pilar Salinas y mi gente allá en Tijuanita la Bella. Oye, qué sabroso. Para Jesús Martínez y los Junior de mi compadre Casaqueo, la gente de San Pedro Carlos No. Sí, señor. Osvaldo Sánchez. Saludos, tocayo. Para Landeros, la gente. La gente la vamos. Temas famosos para Sandra Sepúlveda. Llegó mi compadre, ese pachón. Esto es para el Chino Silva. Se va, señores. ¡Vámonos! Fernando Guerrero Huerta, los reyes de la papaya, siempre. Oye, qué sabor. Puro caramelo. Ese negro rasta. Se va. Se va. Jesús Martínez. La salsa. ¿Cómo dice? Reinaldo Lorenzo Martínez. Ese dinastía. Chaquitos. Prado de Catepec siempre con Pablito Perea. Arcoíris. Ya presentes. Hoy con el peruano. Sonido Los Barrios. Hoy nos acompaña Martito López. Hoy viene a venderle sus quesadillas, sus panzazos. Nada más una gordita para agarrar el camino. Bienvenidos. Hoy quiero recordar que me acompaña uno de tantos amigos, sobre todo para mi carrera famoso, el famoso Caramelo, la gente de allá del barrio Bravo, la gente de Peralvillo. Hoy especial para el Chino Silva, para Vicente Flores. Quiero recordar que estamos a través de Pablo Perea, sonido Arcoíris, a través de la página La Crema y Nata de los Sonidos en México. Hoy quiero recordar que nos acompaña ya mi carnal, la gente de Ritmo Bacano, la gente, por favor, de Tropical Marbella, la gente que le da poco a poquito, hace posible, más que nada, todas las presentaciones de los sonidos de barrio. Vamos a ponerle más amor.
Llegó la banda de los Ojos Rojos. Ahí está para José Gamboa y la gente que me acompaña, precisamente la gente de la calle Depósito. Muy especial para él y la gente que está presente siempre, el Güero, Miguel, Toño y, ¿por qué no?, para el Pancho y doña Mari. Bueno, para toda esa gente que está presente allá en la calle Depósito, toda esa gente que siempre les ha gustado la buena música y sobre todo siguen bailando, siguen gozando con lo mejor que se va presentando a través de tanto y tanto sonido que llegara a México. Ahí está para mi compadre Juan Carlos Suárez, para la más guapa. Ahí está rápidamente porque es para Jennifer Fuentes de parte de Tropical Marbella. Rápidamente para el amigo, el pollo de la familia Mata. Ahí nos dice para mi compadre DJ algo. Aquí está para mi compadrito, para Guillermo Rivera, puro caramelo, solo para la banda de los Ojos Rojos. Ahí está para ese José y toda la bandota que nos acompaña allá. Así que vamos a ponerle más amor, porque dice rápidamente la buena música que se presenta y se baila a través de los sitios callejeros en México, señores. ¡Vámonos! Viene un tema sabroso dedicado a mi compadre Pepe y la banda que me acompaña hoy. Rápidamente para mi amigo Luis y rápidamente, ¿por qué no?, para la niña que nos dice así suavecito. ¡Vámonos! Viene el tema sabroso de la salsa, el tema que suena con el ritmo y el sabor para la banda de Sonido Arcoíris, allá en casita la gente de la Moctezuma. Y para ti, Osvaldo, la gente de Ciro Latero y Osvaldo de Catepec. Oye mamá, oye mamá. Vamos a ponerle sabor. Regresa para ustedes de Venezuela. La gente rápidamente que nos dice Ray Pérez. La gente para mi compadre, la gente de Ciudad de Esa. Para el Harris y la gente de Leyes de Reforma. Nos dice para el 23. Así se llama, señores. Oye mamá, oye. Se llama para el 23. Sonido. ¿Dónde va a ser? Si quieres yo te invito para que vacilemos un bebé al 23. Oye, llegó mi compadre Reinaldo Lorenzo Martínez. Ahí está para mi esposa Alma Rosa, con mucho amor de parte de Charco Mayor. Si quieres yo te invito para que vacilemos un bebé al 23. Ahí. Tema sabroso para Abraham y su mamá, Gaby. Oye, que mamá yo quiero contigo. Tema sabroso para Israel y Tomasa, familia Álvarez, familia Navarro. Si tú quieres mamá vacilar en el 23. Así nos dice, señores. Hay la presencia de Pablo Pereira. Toda mi gente, bienvenidos hoy. Para Israel, Jennifer Fuentes, Juan Carlos Suárez, la voz, la más sexy de los sonideros en México. ¿Ya me dice? Otra vez Rey Pérez. Para José Gamboa, esa banda de los Ojos Rojos, la gente de Hermosito, señor. Sabroso. Guillermo Rivera de Caramelo. Oye, qué sabroso. Daniel de Aguilera Sáenz, la gente de Cabo San Lucas. Aquí va. Oye, ¿cómo dice? Venga, sabrosito para mi compadre. Otra vez para la banda. La gente de los Cabos. Cabo San Lucas. Daniel Aguilera. Aquí va. De parte de Martita López. Mi esposa Lucy. Adriana. Sí, señor. Vamos a Omar Pérez, la gente de Whisky Lucan. ¡Vámonos! Así lo dice. Ahí está para Selvilla. Ahí está para Armando, familia Sepúlveda. Sí, señor. La gente de Peralvillo presente. La gente de Peralvillo. Puro caramelo. Vámonos, se va.
Pero la gente que está allá en casita, señores, quiero recordarle que la idea se trata de ponerle un poquito de todo a la gente que me acompaña. Y quiero recordarle que también así mismo, ¿por qué no?, para saludar a la gente que se encuentra precisamente allá en Cabo San Lucas. La gente que está presente en Cabo San Lucas, señores, realmente para Daniel Aguilera Sáenz. Claro que sí, de parte de Martita López, Adriana y Lucy. Para él, con mucho gusto. Ahí está para Guillermo Rivera, el Caramelo. Para Daniel, rápidamente, para mi compadre, para la banda que está presente, señores. Y bueno, la gente que está con nosotros, quiero recordarle que poco a poquito aquí se va conectando la gente. Quiero recordarle que si en dado caso no llegan a salir los saludos, tenemos pequeñas fallas. Yo creo que a nivel nacional, internacional, está fallando un poquito en internet, pero no pasa nada. Vamos a poner esa bola de temas, que nos dice ahora, uno de los temas, cantante, váyale. Ella nos dice, ahora, vivir en paz, algo de la salsa. ¡Vámonos! El tema que se llama y se titula Vivir en paz. Buscando voy solo un ideal para vivir. Oye, ¿cómo dice ahí? Con la comprensión y la hermandad de la humanidad que así acabar. ¿Cómo dice? ¡Vámonos! Y al final Así que, damas y caballeros, venga por favor Martita López, el Suaco Estrada. Ahí está la gente de Tijuanita la Bella. Allá nos vemos con ellos. Próximamente Arcoíris. Eso que Suaco Estrada. Daniel Aguilera. La gente de Cabo San Lucas. el mundo está. Oye, qué sabroso. Tema sabroso para Juanchito Palma y Pablito Perea. Sonido Arcoíris. ¿Qué me dice ahí? Ese Juanchito Palma y Pablito Perea. Aquí va. Ajá. Amor. Oye, ¿cómo dice ahí, Martita? Alejandro Perea. Ya viene el sabor. ¡Vámonos! Oye, qué sabroso con la salsa. Ese le gusta a la gran organización de Calabozo, para mi carnal Osvaldo y los amigos de Planos de Catepec. Sí, señor. ¿Qué cosa dice? Ajá. Canto con el diablo. Querido sabroso para ti. ¡Vámonos! Buenas tardes, buenas noches. Directamente del barrio de Las Salinas. Sonido Arcoíris. Ajá. Salsa. Sabor. ¿Cómo dice Pablito Perea? Ajá. Oye, ¿cómo dice? Oye, ¿cómo dice? ¡Vámonos! Ajá. Se va. Ya se va la salsa. Sí, señores. El tema de
Vivir en paz, uno de los temas de la salsa sabrosa, uno de los temas clásicos, señores. Recuerda que para mantener el ambiente, pues más que nada se necesita que usted se conecte con nosotros. Recuerda, Pablo Perea, Sonido Arcoíris, para que aparezca en tu face la presencia de Pablo Perea, Sonido Arcoíris. Ahí nos vemos. Rápidamente para Osvaldo Sánchez, la gente de Motor Sound, la gente de Ciudad de la Sabrosura, y poco a poco toda la banda que la idea de tantos años nos conociera, y toda la gente que la idea le diera bastante gusto y bastante sabor a bastantes bailes que tuvimos con ellos, precisamente allá en el estado de Ecatepec, señores. No aquí precisamente con toda la banda de Ecatepec, Pablito Perea, tantos años atrás con ellos y tantos años también presente con la música de Peñón de los Baños. ¡Vámonos! Hay otro de los temas que vamos a recordarle a toda la banda, a toda la gente que está presente. Conéctate con nosotros a través de la crema y nata de los sonidos en México. Pero porque ahora la presencia de mi canal para Daniel Aguilera Sáenz. Me acompaña. Hay algo que quiero dedicarle porque no para toda esa gente que la idea está presente y que la idea tanto tiempo que se han ido, pues más que nada hacer un poquito de vida, conocer nueva gente, mantenerse más que nada el gusto de estar viviendo bien y sobre todo también con tristezas y sobre todo con un poquitito de, más que nada se puede decir que con un poquitito de extrañar a la familia, de soledad, pero bueno, eso es bueno, llegar a ser alguien en la vida, aparte de la familia, estar lejos, olvidarse un rato de la familia, pero en realidad son pasos pequeños se hacen gigantes después del tiempo. Te lo dice Pablito Perea para ti, Daniel Aguilera, de parte de mi esposa Martina López, que me acompaña, y toda la banda que ya te conoce. Así que, vámonos, llegamos a ver los sabrosos de la salsa, y quiero contar que nos dice, ahora, para ponerle sabor, para ponerle más sabor a toda mi banda que me engaña, tenemos más que nada a la banda Santera, que nos dice un tema clásico para mi carnal Enrique y la banda que me acompaña hoy en este lugar tan especial. Así que recuerda, hay un tema tan sabroso que nos dice toda la bandota que ya va llegando para mi carnal, claro que sí, para mi carnalito Pepe, Enrique y Luis. Rápidamente, para la banda que nos dice, para Chucho, para mi banda Chucho, rápidamente para Enrique y Luis y la banda de Cuautepec Barrio Alto. Menos palabras, más música, señores, porque viene algo clásico para la banda, pero nos dice con sabor a cumbia o salsa, lo que la banda nos pida en este lugar. Un tema clásico que la banda nos había pedido no sé cuándo, para que la gente lo bailara y lo gozara y lo recordara en esta gran ocasión. Así que, vámonos, menos palabras, más música. El tema de corazón borracho. Bellos recuerdos que la gente nos ha pedido. Eso para que recuerden la música de México Distrito Federal. Para ti, Daniel, de parte de Pablo Perea, Martino López. Llegó mi carnal Alejandro Durán Ortega. Dame su compadre para Pablito Junior y la gente de la Moctezuma. Ahí está mi compadre Manuel, pura fascinación, Alejandro Durán Ortega. Sí, señor. La gente de la Moctezuma. ¿Qué cosa dice? Ellos recuerdos con la salsa. Ahí está la gente seguidora de Manuel Perea. Sonido Fascinación. Buenas tardes, Alejandro. Buenas noches, la gente de la Moctezuma. Ahí dice. Díselo con los coros. Oye, qué sabor. ¿Qué cosa dice ahora? Eso yuca. Llegó mi compadre yuca y su chaparrita del sabor. Porque son tamales. Ese yuca salsa metro. ¿Qué cosa? Bellos recuerdos, señores. Ese yuca salsa metro de la gente de la colonia San Juan de Aragón.
El tema de Maldito Licor. Así dice con Pablito Perea. ¡Vámonos! Yuca Salsa Metro y sonido arcoíris. Ajá. ¿Cómo dice? Corazón. Oye, qué sabroso dice. Bellos recuerdos para la banda. La gente de Locampa. Sonido César. Tenemos saludos para el Yuca. Salsa Metro. Rumba caliente. Toda mi gente hoy. Vámonos. Ya llegó la gente de la calle Depósito Ojos Rojos y José. Ajá. ¿Cómo dice Martita López? Daniel. Ajá. Sabor. Oye, qué sabroso. Así lo dice, ¿verdad? Oye, qué sabor. ¿Cómo dice? Maldito licor. Está acabando. Ajá. Venga, sabroso, aquí va. Píalo, sabroso. Vamos a ponerle sabor. Otro de los temas clásicos de sonido arcoíris. Otro de los temas clásicos de los bailes del Distrito Federal. Muchas gracias, Martita López. Gracias por hacerme todito el paro. Te lo digo de corazón. ¡Vámonos! Ya no te peines ni te enojes. Ajá. A ese tema sabroso para Alma Latina. Toda mi gente de Movimiento Coyotepec. Reinaldo Lorenzo Martínez. Super bandita del Callejón de Prados, Colonia de los Artistas. Esa dinastía, Chaquitos, el pequeño Perú, con los tamales, ese Yuca, Salsa Metro, sí señor. Oye, cueros. Ajá. Oye, como dice ahí, Dios mío, ayúdame. Sabroso. Venga, sabroso. Jesús Martínez.